A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz yaac hlo faaux yiem sienx fim. Yie se Zeux Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, dongh jorm hnyouv nyei muangx juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih oc. Ih hnoi porv mengh Ging-Sou yiem Se^kaa^li^yaa 11 zaang 15 yiemc mingh taux 12 zaang da'luoqc yiemc. Se^kaa^li^yaa 11 zaang 15 yiemc mingh taux 12 zaang da'luoqc yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou, bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc meih benx fin-saeng tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv douc Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh dorh yie, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, porv mengh Ziouv nyei zien leiz, zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv dienx taaih fu-sux meih, bun yie maaih waac haih porv duqv Ziouv nyei zien leiz mengh baeqc. Maaih camv norm dorngx aqc duqv porv mengh, maaih camv norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv nyei. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh tengx benx yie mbuo nyei fin-saeng, tengx yie mbuo mengh baeqc, tengx yie mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz, weic bun yie mbuo haih sienx duqv wuonv, sienx duqv horpc ei Ziouv nyei zien leiz. Weic zuqc Singx Lingh ganh benx fin-saeng ei Ziouv Yesu laengz nyei waac. Weic naaiv yie mbuo yiem naaiv weic oix hoqc hiuv, koi hnyouv zipv Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem naaiv deix Ziouv Ging-Sou nyei waac, dongh Ziouv longc Se^kaa^li^yaa fiev daaih nyei waac, bun yie mbuo haih mengh baeqc ei jienv Ziouv buatc horpc, liuz ceix mbuo nyei sienx fim. Laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo jiez gorn hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se^kaa^li^yaa 11 zaang yiem 15 jiez gorn mingh, mbuo oix mangc taux hngongx nyei goux ba'gi yungh mienh, se gorngv taux Giduc nyei win-wangv. Yiem 15 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv aengx gorngv mbuox yie, Oix zuqc aengx zorqv nzunc maiv lamh longc nyei goux ba'gi yungh mienh nyei jaa-sic. Naaiv benx diuh Se^kaa^li^yaa gorngv nyei waac-beiv. Ninh aengx gorngv goux ba'gi yungh mienh nyei jaa-sic. Yiem 16 yiemc, Weic naaiv yie oix yiem naaiv norm deic-bung liepc dauh goux ba'gi yungh nyei mienh. Ninh maiv gunv oix zuqc daic nyei fai lorz dingx laaih wuov deix. Ninh yaac maiv zorc zuqc mun nyei yaac maiv yungz longx henv wuov deix. Daaux nzuonx ninh oix nyanc ba'gi yungh junc nyei orv, liemh deih zungv betv nzengc. Se^kaa^li^yaa gorngv taux longx nyei goux ba'gi yungh mienh, dongh zuqc maaic 30 norm zinh bun win-wangv, liuz zuqc ding yiem Lomaa nyei ziepc nzaangc jaax. Mv baac wuov norm ziepc nzaangc jaax goiv benx dongh siqv ziec-dorngh. Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn zuqc dorh daaih an jienv naaic buov ziec fongc horc, weic ndaam baamh mienh nyei zuiz. Ninh se longx nyei goux ba'gi yungh mienh, weic ba'gi yungh siev ninh ganh nyei maengc. Mv baac ih zanc Se^kaa^li^yaa gorngv taux hoz nqaang lauh nyei, oix maaih dauh hngongx nyei goux ba'gi yungh mienh. Yiem ba'gi yungh oix daaih da'yietv nzunc, taux Giduc nyei win-wangv oix daaih wuov deix mbu'ndongx nyei ziangh hoc, yietc deix zungv guen maiv zuqc Se^kaa^li^yaa nyei lungh ndiev. Ninh douc Tin-Hungh nyei waac bun zoqc nyei I^saa^laa^en Mienh. Naaic deix mienh zuqc caangv mingh Mbaa^mbi^lon nqa'haav aengx duqv nzuonx daaih. Se gorngv meih hnamv daaih ninh hnamv taux jiu-baang nyei ziangh hoc, meih dorngc aqv. Hngongx nyei goux ba'gi yungh mienh oix daaih dongh Tin-Hungh zoux heuc jiu-baang liuz, yaac oix mangc taux I^saa^laa^en Guoqv. Mbuo zaah mangc Giduc nyei win-wangv oix hnangv haaix nor zoux bun I^saa^laa^en Mienh. Ninh maiv gunv oix zuqc daic fai lorz dingx laaih wuov deix, ninh yaac maiv zorc zuqc mun nyei yaac maiv yungz longx henv nyei wuov deix. Daaux nzuonx ninh oix nyanc ba'gi yungh junc nyei orv, liemh deih zungv betv nzengc. Ninh oix japv ba'gi yungh biei oix daix ninh mbuo nyanc. Naaiv se doix ngaanc longx nyei goux ba'gi yungh mienh, dongh nyunc weic ba'gi yungh siev ninh nyei maengc. Ziouv Yesu gorngv, Yie ndaam yie nyei Die nyei mengh daaih mv baac meih mbuo maiv zipv yie. Se gorngv maaih dauh ndaam jienv ninh ganh nyei mengh daaih, meih mbuo oix zipv ninh. Yo^han 5 zaang 43 yiemc. Ih zanc baamh gen oix zipv Giduc nyei win-wangv. Ninh oix daaih yaac zoux bun baamh gen taaih baengh longx jienv faaux. Naaic se baamh gen maiv muangx taux gorngv haaix dauh, se zoux bun ninh mbuo nyei domh bieiv zeiv, oix yiem tin-dorngh fai yiem yiemc gen daaih yaac maiv longc jienv. Se^kaa^li^yaa 11 zaang 17 yiemc. Maiv lamh longc nyei goux ba'gi yungh mienh, dongh guangc ninh nyei yungh guanh wuov dauh oix zuqc kouv aqv. Tov bun nzuqc ndaauv hngaqv ninh nyei buoz caux ninh nyei mbiaauc bung m'zing. Tov bun ninh nyei mbiaauc jieqv buoz nyaux nqaai nzengc, bun ninh nyei mbiaauc bung m'zing maengh mingh. Maiv lamh longc nyei goux ba'gi yungh mienh maiv maaih haaix nyungc longx, maiv lamh longc, benx gauh waaic jiex nyei gorngv-baeqc mienh. Haaix dauh hngongx nyei goux ba'gi yungh mienh zungv maiv lamh longc, mv baac baamh gen oix gan jienv ninh mingh. Haaix zanc I^saa^laa^en nqemh longx nyei goux ba'gi yungh mienh, ninh oix nzuonx mingh yiem buangv lungh ndiev. Kuv fienx oix zunh cuotv jiez gorn yiem Ye^lu^saa^lem taux jomc lungh ndiev. Liuz naaiv dauh jaav nyei goux ba'gi yungh mienh oix cuotv daaih. Ninh maiv lamh longc mv baac oix laengz bun maanc mienh. Ninh benx longx haic nyei gunv guoqv nyei hungh jaa, mienh dongh laengz zoux maanc sic. Maiv lamh longx nyei goux ba'gi yungh mienh, dongh guangc ninh yungz, ninh nyei yungh guanh wuov dauh oix zuqc kouv aqv. Yiem naaiv gorngv taux zuqc kouv aqv, bun cing maiv lauh oix maaih kuonx hnyouv nyei sic. Tov bun zuqc nzuqc ndaauv hngaqv nyei buoz caux ninh nyei mbiaauc bung m'zing. Tov bun ninh nyei mbiaauc jieqv buoz nyaux nqaai nzengc, bun ninh nyei mbiaauc bung m'zing maengh mingh. Naaiv se haaix diuc? Ninh mangc yaac maiv zeiz weic beu ba'gi yungh, mv baac weic ninh ganh oix lorz zorqv gauh junc jiex nyei ba'gi yungh. Ninh maiv oix goux haih zuqc hoic maengc nyei ba'gi yungh, zoux bun ninh mbuo ndortv zuqc hienv haic nyei dorngx. Tin-Hungh gorngv maaih hnoi ninh oix siemv ninh mbuo nyei mbiaauc jieqv buoz nyaux nqaai nzengc, mbiaauc bung m'zing yaac maengh mingh. Yiem Laauc Yaangh Sou mbuo buatc Tin-Hungh oix siemv jaav nyei goux ba'gi yungh mienh, Giduc nyei win-wangv. Ziux wuov nor ninh oix zuqc zoi njiec douz-koiv ndaangc Saadaan oix zuqc mingh taux nyei dorngx. Jaav nyei goux ba'gi yungh mienh, Giduc nyei win-wangv, ganh zoux bun maaih domh naanc zingh caux ziex nyungc kuonx naanh. Jiez gorn domh naanc zingh nyei hnoi, I^saa^laa^en zuqc nduov gorngv Giduc nyei win-wangv se longx nyei goux ba'gi yungh mienh. Mv baac ndaangc ninh mbuo za'gengh hiuv duqv naaic dauh Giduc nyei win-wangv se benx haaix dauh, ninh zungv gunv jienv lungh ndiev mienh mi'aqv. Baamh gen ziouc ziex norm guoqv nyei jun-baeng oix daaih caux Ye^lu^saa^lem mborqv jaax. Ih zanc mbuo daaih taux Se^kaa^li^yaa 12 zaang. Yiem 12 zaang Se^kaa^li^yaa buatc da'nyeic nyungc laauc yaangh nyei sic, dongh douc waac gorngv taux Giduc aengx oix daaih nyei da'nyeic nzunc. Yiem 12 mingh taux 14 zaang, mbuo mangc taux douc gorngv taux Giduc oix daaih da'nyeic nzunc. Weic haaix diuc naaiv douc se jienv haic? Weic zuqc yiem naaiv douc Se^kaa^li^yaa za'gengh gorngv cing taux Tin-Hungh nyei za'eix. Yiem 11 zaang ninh bun mbuo buatc ndaangc gorngv zien nyei goux ba'gi yungh mienh zuqc nqemh. Ninh yaac heuc ba'gi yungh siev maengc daic ziux wuov nor, ninh zuqc maaic weic 30 norm loz-hnoi nyei zinh. Mbuo nyei njoux en se maiv zeiz longc zinh nyaanh maaiz daaih nyei, mv baac longc Giduc jaaix haic nyei nziaamv maaiz daaih. Ziouv Yesu yiem baamh gen wuov zanc ninh gorngv, Yie ndaam yie nyei Die nyei mengh daaih mv baac meih mbuo maiv zipv yie. Se gorngv maaih dauh ndaam jienv ninh ganh nyei mengh daaih, meih mbuo oix zipv ninh. Yo^han 5 zaang 43 yiemc. Nqa'haav jiu-baang zuqc zipv cuotv baamh gen mingh, aengx oix daaih wuov dauh se dongh Se^kaa^li^yaa heuc maiv lamh longc nyei goux ba'gi yungh mienh. Ninh benx Giduc nyei win-wangv. Ging-Sou gorngv taux aqv. Da'yietv, zien nyei goux ba'gi yungh mienh weic ba'gi yungh siev ninh nyei maengc. Da'nyeic, jiu-baang zuqc zipv cuotv naaiv baamh gen mingh liuz, mbuo ziouc buatc maiv lamh longc nyei goux-beic gi yungh mienh oix daaih laengz zoux camv nyungc. Mienh camv a'hneiv haic ninh, nqa'haav ninh oix zoux bun maaih domh naanc zingh. Naaic corc maiv zeiz 1000 hnyangx nyei lungh ndiev. Giduc nyei win-wangv oix mborqv Ye^lu^saa^lem Zingh, mv baac Giduc daaih gunv 1000 hnyangx nyei lungh ndiev, naaiv norm zingh oix benx baamh gen nyei domh zingh. Weic haaix diuc naaiv douc Ging-Sou se jienv haic? Da'nyeic nyungc gorn-baengx nor, weic zuqc mienh a'loc nqemh naaiv douc Ging-Sou gorngv taux nyei sic. Ninh mbuo maiv zipv hoz nqaang Tin-Hungh oix zoux weic baamh gen caux I^saa^laa^en nyei domh za'eix. 12 zaang taux Ye^lu^saa^lem Zingh zuqc weih nqa'haav laai wuov nzunc caux setv mueiz weih nyei sic. Naaiv zaang gorngv taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Ziepc nzunc maaih wuov hnoi naaiv joux waac siec nzunc. Zanc-zanc nzamc naaiv deix i joux waac. Wuov hnoi eix leiz se Tin-Hungh nyei hnoi, jiez gorn domh naanc zingh hnoi. Giduc nyei win-wangv zoux bun mienh zuqc kouv naanc. Mv baac nqa'haav Giduc oix nzuonx daaih gunv jienv 1000 hnyangx, bun mbuo longc hnyouv mangc naaiv zaang nyei i joux waac, yiem wuov hnoi caux Ye^lu^saa^lem Zingh, weic zuqc benx naaiv zaang jienv nyei jauv. Yiem Se^kaa^li^yaa gorngv taux Tin-Hungh nyei hnoi 18 nzunc. Naaiv se longc jienv haic nyei waac. Domh douc waac mienh caux faix nyei douc waac mienh yaac gorngv taux naaiv. Tin-Hungh nyei hnoi yaac benx Yo^en Sou nyei domh hoc-dauh. Maa^laa^ki mv baac gorngv, Mangc maah! Zoux hlo haic gamh nziex haic nyei hnoi maiv gaengh taux. Yie zungv oix paaiv yie nyei douc waac mienh, E^li^yaa, daaih lorz meih mbuo ndaangc. Maa^laa^ki 4 zaang 5 yiemc. Tin-Hungh nyei hnoi yaac benx nyungc loz-ngaengc waac nyei domh hoc-dauh za'gengh jienv nyei waac. Tin-Hungh nyei hnoi maiv hnangv dongh mbuo gorngv Ziouv nyei hnoi, weic zuqc Tin-Hungh nyei hnoi maiv daan 24 norm ziangh hoc, dongh Bide gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, maaih ziex nyungc sic meih mbuo maiv dungx la'kuqv. Naaiv se ei Ziouv mangc. Yietc hnoi se hnangv 1000 hnyangx. 1000 hnyangx yaac hnangv yietc hnoi. Yiem 2 Bide 3 zaang 8 yiemc, mbuo buatc douc waac mienh dorh camv nyungc sic daaih gapv zunv yiem Tin-Hungh nyei hnoi. Weic naaiv maiv zeiz haih benx 24 norm ziangh hoc hnangv. Zien nor, maaih camv nyungc sic mienh zungv maiv haih gorngv benx siec hnyangx nyei sic hnangv. Mv baac yiem Ziouv Yesu nyei lungh ndiev jiex daaih 2000 hnyangx wuov maaih ziex nyungc goiv yienc, cuotv camv nyungc sic. Weic naaiv Tin-Hungh nyei hnoi se benx douc hnoi-nyieqc hnangv. Liemh domh naanc zingh nyei hnoi caux 1000 hnyangx caux lungh ndiev yaac fih hnangv nyei. Nziex zungv maaih eix leiz gauh lauh 1000 hnyangx mv bei. Tin-Hungh nyei hnoi daaih taux aqv. Daaih taux fai? Fai ih zanc mbuo yiem jienv naaic douc hnoi-nyieqc? Setv mueiz loz-ngaengc waac mangc taux naaic hnoi, nuqv taux hoz nqaang nyei hnoi. Siang-ngaengc waac yaac aengx zuov jienv naaic norm hnoi. Baulo za'gengh gorngv cing weic ninh corc benx hoz nqaang nyei sic hnangv ninh gorngv, Weic zuqc meih mbuo mengh mengh nyei hiuv duqv Ziouv daaih nyei hnoi oix hnangv janx-zaqc lungh muonz zanc daaih wuov nor. 1 Te^saa^lo^ni^gaa 5 zaang 2 yiemc. Baulo nyei lungh ndiev Tin-Hungh nyei hnoi corc maiv gaengh daaih taux, yaac maiv gaengh cuotv haaix nyungc sic ei jienv wuov zanc Ging-Sou douc taux nyei. Tin-Hungh nyei hnoi se hnangv haaix nor? Se benx longx nyei hnoi yaac benx domh zeqc naanc nyei hnoi. Jiez gorn oix maaih domh naanc zingh, benx longx nyei hnoi weic zuqc jiex liuz naaic deix domh naanc zingh ziouc benx 1000 hnyangx nyei lungh ndiev. Jiez gorn yiem 12 zaang oix korngv taux i nyungc sic. 2 taux 3 yiemc, Se^kaa^li^yaa oix gorngv taux ciouv nyei waac. Ninh gorngv, Mangc maah! Yie oix bun Ye^lu^saa^lem hnangv yietc zaanv diuv. Weih gormx nyei maanc guoqv mienh oix zuqc hopv, ziouc lungh lungh laih laih. Ye^lu^saa^lem zuqc weih gormx nyei ziangh hoc, Yu^ndaa caux jienv zuqc weih wuov hnoi, oix zuqc bun Ye^lu^saa^lem weic maanc fingx benx norm hniev nyei la'bieiv. Haaix dauh bouh ziouc zuqc mun siang. Lungh ndiev maanc guoqv mienh oix gapv zunv daaih mborqv ninh. Naaic se ciouv nyei fienx. 12 zaang yiem jiex gorn wuov deix waac yaac maaih longx nyei fienx. Hnangv Se^kaa^li^yaa gorngv, wuov hnoi maaih wuom-daaih yiem Ye^lu^saa^lem liouc cuotv. 12 zaang jiez gorn nyei waac se benx ciouv nyei waac. Weic naaiv mbuo maaih domh naanc zingh caux weih jienv Ye^lu^saa^lem Zingh nyei fangx. Naaiv deix hnoi-nyieqc se dongh Ye^le^mi heuc Yaakopv zuqc zeqc naanc nyei ziangh hoc. Hnangv yiem Ye^le^mi 30 zaang da'5 mingh taux da'7 yiemc ninh gorngv, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yie mbuo haiz heuc jienv hnyouv huaang nyei qiex, gamh nziex haic, maiv maaih baengh orn. Meih mbuo oix zuqc naaic yaac mangc gaax, m'jangc dorn haih yungz gu'nguaaz nyei fai? Wuov nyungc yie weic haaix diuc buatc dauh dauh m'jangc dorn longc buoz qam jienv ga'sie hnangv ga'sie dorn mun gu'nguaaz? Dauh dauh nyei hmien weic haaix diuc mbienc nzengc kouv aqv? Naaiv norm hnoi za'gengh benx domh hnoi aqv. Maiv maaih haaix norm hnoi ndongc naaiv norm hnoi, se Yaakopv zuqc zeqc naanc nyei ziangh hoc. Mv baac yiem wuov norm hnoi ninh corc duqv njoux cuotv. Ye^le^mi 30 zaang da'5 mingh taux da'7 yiemc. Ndaa^ni^en yaac fiev taux naaiv deix ziangh hoc. Wuov zanc goux meih nyei baeqc fingx wuov dauh domh fin-mienh bieiv, Mi^kaa^en, oix jiez daaih, ziouc maaih domh zeqc naanc yiem liepc guoqv daaih taux wuov zanc, maiv maaih jiex ndongc naaic nzunc. Mv baac wuov zanc meih nyei guoqv nyei baeqc fingx da'faanh maaih mbuox fiev jienv yiem wuov buonv sou-daan ziouc duqv njoux. Ndaa^ni^en 12 zaang da'1 yiemc. Ziouv Yesu gorngv taux naaiv ziangh hoc, weic zuqc taux wuov zanc maaih domh zeqc naanc yiem zeix lungh zeix ndau daaih maiv maaih jiex ndongc naaic nzunc siem. Yangh naaiv jiex yietc liuz yaac maiv maaih aqv. Se gorngv Tin-Hungh maiv bun wuov deix hnoi-nyieqc zoqc njiec deix, maiv maaih haaix dauh duqv maengc cuotv. Se weic Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh ninh cingx daaih oix bun wuov deix hnoi-nyieqc zoqc njiec. Matv^taai 24 zaang 21, 22 yiemc. Yiem 12 zaang mbuo buatc taux naaiv deix zeqc naanc nyei ziangh hoc yaac benx hnangv naaiv se yiem 12 zaang da'1 yiemc. Naaiv se Ziouv gorngv taux I^saa^laa^en nyei waac, dongh corng lungh liepc ndau nyei gorn-ndoqv yaac ceix maaih maengc nyei qiex bun baamh mienh wuov dauh Ziouv gorngv. Naaiv se Ziouv gorngv taux I^saa^laa^en nyei waac. Ninh oix dingc zuiz. Ye^lu^saa^lem wuov zingh zuqc weih nqa'haav ziouc yiem Aa^laa^maa^ge^ndon wuov deix dorngx maaih mborqv domh jaax. Naaiv se Ziouv gorngv taux I^saa^laa^en nyei waac, bun cing maiv zeiz Se^kaa^li^yaa nyei waac mv baac Tin-Hungh ganh nyei. Naaiv yiemc benx kuv waac maaih buo nyungc eix leiz gorngv taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau caux maanc muotc. Da'yietv nyei eix leiz, ninh benx dongh corng lungh wuov dauh. Hnangv fiev Singx Nzung nyei mienh gorngv, lungh zunh yaangh Tin-Hungh nyei njang-laangc, lungh zaangc biux mengh ninh nyei buoz-dauh. Singx Nzung 19 zaang da'1 yiemc. Maanc nyungc yiem lungh zaangc yaangh Tin-Hungh nyei njang-laangc, yaac biux mengh ninh nyei buoz-dauh yaac zuqc corng jienv. Da'nyeic nyungc eix leiz, liepc ndau nyei gorn-ndoqv Tin-Hungh lengc jeiv mangc jienv naaiv norm faix nyei lungh ndiev. Baamh mienh maiv oix caux ganh dauh mienh juangc norm lungh ndiev yiem, mv baac Tin-Hungh zeix naaiv norm baamh gen weic bun maanc mienh yiem. Da'faam nyungc eix leiz, naaiv se longx jiex. Ninh ceix maaih maengc nyei qiex bun baamh mienh. Baamh mienh maiv hnangv Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo gauh hlo baamh gen nyei maanc nyungc, mv baac maiv ndongc fin-mienh. Tin-Hungh ceix fin-mienh camv haic, benx lingh wuonh nyei ga'naaiv. Naaiv yiemc bun cing Tin-Hungh maiv duqv zeix lungh zeix ndau liuz guangc jienv mingh, mv baac ninh gunv jienv naaiv baamh gen, yaac gunv jienv maanc muotc yietc zungv ga'naaiv. Mbuo buatc yiem naaiv Tin-Hungh lengc jeiv weic maanc muotc zoux gong longx haic. Ninh ceix maaih maengc nyei qiex bun baamh mienh. Ninh benx nernh jiex nyei Ziouv, hiuv duqv nyungc-nyungc toux, maaih cong-mengh caux wuonh zaangh. Se^kaa^li^yaa 12 zaang da'2 yiemc. Mangc maah! Yie oix bun Ye^lu^saa^lem hnangv yietc zaanv diuv. Weih gormx nyei maanc guoqv mienh oix zuqc hopv ziouc lungh lungh laih laih. Ye^lu^saa^lem zuqc weih gormx nyei ziangh hoc, Yu^ndaa yaac caux jienv zuqc weih. Naaiv yiemc gorngv taux Ye^lu^saa^lem Zingh i nzunc. Ei mbuo hiuv daaih, naaiv zaang se gorngv taux 10 nzunc. Yiem naaiv mbuo buatc wuov zanc Giduc nyei win-wangv zoux hlo, maaih Ye^lu^saa^lem Zingh zoux domh gorn. Ye^lu^saa^lem Zingh zuqc mborqv yaac zuqc dingc zuiz. Mangc maah! Yie oix bun Ye^lu^saa^lem Zingh hnangv yietc zanv diuv, weih gormx nyei maanc guoqv mienh oix zuqc hopv ziouc lungh lungh laih laih. Zaanv horpc zuqc maaih eix leiz gorngv nie haaix louh dapv wuom nyei ga'naaiv, bun mbuo zaah mangc haaix zanc cingx daaih hnangv naaic. Ye^lu^saa^lem zuqc weih gormx nyei ziangh hoc, Yu^ndaa yaac caux jienv zuqc weih. Yiem setv mueiz nyei hnoi wuov nzunc nyei domh naanc zingh. Hnangv naaic, naaiv se maaih eix leiz gorngv taux hoz nqaang nyei jauv mv baac yaac kuinx mbuo. Se^kaa^li^yaa 12 zaang da'3 yiemc. Wuov hnoi yie oix bun Ye^lu^saa^lem weic maanc fingx benx norm hniev nyei la'bieiv. Haaix dauh bouh ziouc zuqc mun siang. Lungh ndiev maanc guoqv mienh oix gapv zunv daaih mborqv ninh. Wuov norm hnoi yie oix bun Ye^lu^saa^lem weic maanc fingx benx norm hniev nyei la'bieiv. Mbuo buatc naaiv se mbuoqc horngh haic. Ye^lu^saa^lem Zingh maiv nangc caux haaix norm guoqv. Gauh camv se ninh mbuo ganh yiem. Ih zanc benx loz-zingh, yaac gengh maiv nzueic, mv baac maaih camv norm jienv nyei dorngx, weic mbuo yaac benx cing-nzengc dorngx. Yie ganh nor gauh oix ganh norm dorngx, mv baac yie yaac oix Ye^lu^saa^lem Zingh, weic zuqc maaih yiem Ging-Sou gorngv taux jienv nyei ziex norm dorngx. Weic haaix diuc setv mueiz hnoi naaiv norm zingh cingx daaih longx jiex nyei yaac jienv haic? Ih zanc naaiv norm zingh gorngv benx hniev nyei la'bieiv, mv baac mbuo corc maiv buatc naaiv deix douc gorngv nyei waac benx ndau wuov zien daaih. Naaiv se douc taux hoz nqaang, mv baac Tin-Hungh oix bun meih hiuv, ninh maiv duqv gorngv jiex ndaangc zien nyei jauv. Ninh gorngv Ye^lu^saa^lem Zingh oix benx norm hniev nyei la'bieiv. Yie sienx gorngv ih zanc mbuo buatc nyei sic maiv haih beiv duqv hoz nqaang nyei. Bun mbuo zaah mangc dongh caangv jiex njiec qaqv gunv jienv jiex naaiv norm zingh nyei ziex norm guoqv. Haaix norm guoqv hoic naaiv norm zingh fai njiec qaqv gunv naaiv norm zingh zungv zuqc dingc zuiz. 12 zaang da'4 yiemc. Ziouv gorngv, Taux wuov hnoi yie oix bun yietc zungv maaz lunc, bun geh maaz mienh butv ndin. Mv baac yie nyei m'zing oix mangc jienv Yu^ndaa nyei zeiv-fun, aengx bun ganh guoqv nyei yietc zungv maaz m'zing maengh. Tin-Hungh aengx gorngv, Taux wuov hnoi, maaz eix leiz se mborqv domh jaax. Se gorngv maaz nyei m'zing maengh, geh maaz mienh yaac haih butv ndin. Meih duqv hiuv dingc oix faanv lunc haic. Naaiv Tin-Hungh gorngv, da'faanh win-wangv daaih caux I^saa^laa^en mborqv jaax, ninh oix zoux bun ninh mbuo benx hnangv maiv lamh longc nyei mienh. Se^kaa^li^yaa 12 zaang da'5 yiemc. Yu^ndaa nyei bungx-buonc bieiv zeiv ziouc yiem hnyouv hnamv, Ye^lu^saa^lem nyei baeqc fingx kaux Nernh Jiex nyei Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, duqv qaqv. Taux wuov hnoi Ye^lu^saa^lem Zingh oix benx hnangv ndaauh kaux nyei dorngx. Weic naaiv baamh gen Tin-Hungh nyei mienh, naaiv nzunc win-wangv oix yiem biei bung daaih weih jienv Ye^lu^saa^lem Zingh. Naaic se Giduc nyei win-wangv zoux nyei gong, mv baac Tin-Hungh oix njoux ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo nqemh ninh liuz, weic haaix diuc ninh corc njoux ninh mbuo? Naaiv douc Ging-Sou porv mengh nyei waac. Yiem Laauc Yaangh Sou mbuo oix buatc maanc guoqv mienh gapv zunv daaih mborqv Ye^lu^saa^lem Zingh. Yietc zungv douc gorngv nyei jauv se hnangv douh-cie fai cie-ndaix, bieqc ndau wuov cie-ndaix ciangv fai cie-ndaix ciangv. Yietc zungv buonv-buonv Ging-Sou jiez gorn douc waac gorngv nyei domh hoc-dauh oix daaih gapv zunv yiem Laauc Yaangh Sou hnangv bieqc douh-cie ciangv fai cie-ndaix ciangv. Wuov hnoi oix maaih nyiec nyei win-wangv daaih caux Ye^lu^saa^lem Zingh mborqv jaax. Weic haaix diuc Tin-Hungh maiv beu jienv, maiv njoux ninh mbuo? Jiex mingh Se^kaa^li^yaa 12 zaang da'10 yiemc oix porv mengh bun mbuo hiuv. Ging-Sou gorngv, Yie oix bun Ndaawitv nyei zeiv-fun caux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh maaih hnyouv korv-lienh, yaac maaih hnyouv daux gaux. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc mangc yie, dongh ninh mbuo nzopv wuov dauh, yaac nzauh nyiemv hnangv mienh weic ganh nyei ndoqc dorn nzauh nyiemv wuov nor. Ninh mbuo oix nyiemv duqv hnyouv mun nyei, hnangv nyiemv ganh nyei dorn-la'gauv nor. Yie oix bun Ndaawitv nyei zeiv-fun caux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh maaih hnyouv korv-lienh yaac maaih hnyouv daux gaux. Naaiv bun cing weic haaix diuc yie maiv sienx gorngv ih zanc I^saa^laa^en Mienh nzuonx deic-bung se maiv zeiz yiem Ging-Sou douc waac gorngv nyei jauv. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou caux yiem Yo^en Sou yaac gorngv cing Tin-Hungh oix dox korv-lienh mienh nyei Singx Lingh. Naaic se Singx Lingh yiem naaiv deix ziangh hoc ninh oix dox Singx Lingh bun mienh, weic zuqc Singx Lingh yiem naaiv deix mienh ninh mbuo oix tengx Tin-Hungh zoux zorng-zengx. Tin-Hungh oix beu jienv ninh mbuo yiem wuov nzunc nyei domh naanc zingh. Laauc Yaangh Sou gorngv taux fin-mienh nqaapv jienv yienx naaiv deix mienh hnangv Ging-Sou gorngv, Yie yaac haiz gorngv duqv nqaapv jienv yienx wuov deix mienh nyei sou mouc. Fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh yietc zungv maaih 144,000 dauh duqv nqaapv yienx. Laauc Yaangh Sou da'7 zaang da'4 yiemc. Naaiv se mienh dongh mbuo hiuv duqv benx yiem wuov norm deic-bung nyei I^saa^laa^en Mienh. Laauc Yaangh Sou gorngv cing yiem I^saa^laa^en Mienh nyei fingx-fingx oix maaih 12,000 dauh. Mangc Laauc Yaangh Sou da'7 zaang da'5 mingh taux da'8. Mienh 144,000 dauh maiv zeiz ih zanc sienx nyei mienh, mv baac benx yiem hoz nqaang domh naanc zingh hnoi nyei I^saa^laa^en Mienh. Yaac maaih ganh guanh mienh dongh oix zuqc nqaapv jienv yienx, naaic se Janx. Mv baac mbuo maiv hiuv ndongc haaix camv. Ninh mbuo oix benx wuov zanc zuqc nqaapv jienv yienx nyei Janx. Ninh mbuo oix zuqc jiex wuov nzunc domh naanc zingh, mv baac wuov zanc ninh mbuo oix souv wuonv weic Tin-Hungh. Wuov zanc jiu-baang cuotv baamh gen mi'aqv. Singx Lingh maiv duqv cuotv mingh, mv baac ninh zoux ninh nyei gong hnangv ndaangc Pen^te^kortv zipv. Naaic se ninh oix daaih caux dauh baav yiem. Se^kaa^li^yaa mbuo mbuox Tin-Hungh oix dox Singx Lingh njiec nzuonx taux deic-bung zoqc wuov deix mienh. Yie hnamv daaih yiem Giduc cuotv seix aengx jiex mingh 1948 hnyangx wuov douc lungh ndiev, AD 1948, I^saa^laa^en nzuonx daaih aengx benx deic-bung hnangv loz wuov hnoi, yaac maiv maaih haaix nyungc bun cing gorngv Tin-Hungh dox ninh nyei Singx Lingh njiec ninh mbuo. Se gorngv Tin-Hungh dox Singx Lingh njiec daaih, ninh mbuo oix zipv Giduc zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Hnangv naaic, ninh mbuo ziouc mangc yie, dongh ninh mbuo nzopv wuov dauh, yaac nzauh nyiemv hnangv mienh weic ganh nyei ndoqc dorn nzauh nyiemv wuov nor. Naaiv se dongh fiqv zuiz nyei domh hnoi oix maaih naaiv nyungc sic. Wuov zanc ninh mbuo oix mangc Ziouv Yesu yiem 13 zaang, oix gorngv taux naaiv kang sic camv nyei. Jiez gorn oix gorngv, wuov hnoi oix maaih norm wuom-zingv koi nqoi weic Ndaawitv nyei zeiv-fun caux Ye^lu^saa^lem nyei mienh nzaaux zuiz saa uix. Se^kaa^li^yaa 13 zaang da'1 yiemc. Liuz yiem 13 zaang da'6 yiemc gorngv, Se gorngv maaih mienh naaic ninh, Meih nyei la'kuotv zoux haaix nyungc maaih naanx? Ninh ziouc dau, Naaiv deix naanx yie yiem yie nyei dorngx nyei biauv zuqc daaih. Wuov hnoi ninh mbuo oix mangc dongh ninh nzopv wuov dauh yaac naaic ninh, Wuov deix naanx se maaih haaix nyungc eix leiz? Nziex mbuo hnamv daaih Me^si^yaa, mbuo nyei Hungh, oix daaih, maiv maaih naaiv deix naanx yiem ninh nyei buoz caux zaux fai la'nyapv. Mv baac ninh oix caux ninh mbuo gorngv, Yie duqv wuov deix naanx yiem yie nyei doic nyei biauv daaih. Yie daaih jiex aqv, mv baac meih mbuo maiv zipv yie. Ih zanc yie duqv nzuonx daaih. Liuz ninh mbuo oix nzauh nyiemv weic zuqc wuov kang sic. Se^kaa^li^yaa 12 zaang 11 yiemc. Wuov hnoi yiem Ye^lu^saa^lem oix maaih nzauh nyiemv nyei sic hlo haic hnangv yiem Me^git^ndo Ndau-Baengh nyei Haa^ndatc^lim^mon nzauh nyiemv. Se^kaa^li^yaa 12 zaang 12 yiemc. Yiem deic-bung gu'nyuoz ninh mbuo ziux ninh mbuo nyei bungx-buonc oix nzauh nyiemv. Ndaawitv nyei bungx-buonc nyei m'jangc dorn ganh ca'lengc nzauh nyiemv ninh mbuo nyei m'sieqv dorn ganh ca'lengc. Naa^tan nyei bungx-buonc m'jangc dorn ganh ca'lengc ninh mbuo nyei m'sieqv dorn ganh ca'lengc. Ninh mbuo oix za'gengh nzauh nyiemv. Camv dauh mienh oix zuqc hnangv naaiv lengc jeiv nyei goiv hnyouv mienh camv yaac oix zuqc hnangv naaiv zoux. 12 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc. Lewi nyei bungx buonc m'jangc dorn yaac ganh ca'lengc nzauh nyiemv. Ninh mbuo nyei m'sieqv dorn ganh ca'lengc. Si^me^i nyei bungx buonc m'jangc dorn ganh ca'lengc. Ninh mbuo nyei m'sieqv dorn ganh ca'lengc. 14 yiemc. Zengc njiec nyei bungx buonc nyei m'jangc dorn ganh ca'lengc. Ninh mbuo nyei m'sieqv dorn yaac ganh ca'lengc nzauh nyiemv. Naaiv oix benx za'gengh nzauh nyiemv. Ninh mbuo zoux haaix nyungc domh zuiz fai? Wuov zanc Me^si^yaa daaih da'yietv nzunc, ninh mbuo nqemh. Mbuo seix hnamv mangc gaax, ninh aengx nzuonx daaih nyei hnoi, haiz jiex kuv fienx yaac nqemh ninh nyei mienh oix hnangv haaix nor. Ninh aengx oix nzuonx daaih nyei hnoi daaih taux. Ih hnoi se gorngv meih haiz ninh nyei qiex, maiv dungx zoux bun meih nyei hnyouv ngaengc. Oix zuqc koi meih nyei hnyouv zipv Giduc zoux meih nyei Njoux Ziouv, weic zuqc taux Ziouv Yesu daaih nyei da'nyeic nzunc, meih oix zuqc nzauh nyiemv yietc liuz maiv duqv qangx goiv hnyouv. Mbuo horpc zuqc nzauh nyiemv yiem ih zanc, horpc zuqc goiv hnyouv dongh mbuo haiz Ziouv nyei kuv fienx, goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Taux Ziouv daaih nyei hnoi maiv zuqc nzauh nyiemv, maiv zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi mbuo hoqc ziangx mbuo naaiv, dinh hnoi mbuo aengx mangc yiem 13 zaang. Ndaangc mbuo dingh njiec nyei ziangh hoc oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Ziouv, Ging-Sou nyei waac, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun yie mbuo hiuv duqv taux meih nyei hnamv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh aengx benx fin-saeng porv mengh, tengx yie mbuo bieqc hnyouv dongh aqc duqv bieqc hnyouv nyei dorngx. Maaih norm baav dorngx aqc duqv porv mengh, maaih norm baav dorngx aqc duqv bieqc hnyouv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx yie mbuo mouz laanh mienh dongh haiz liuz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh tengx mbuo mengh baeqc yaac bieqc hnyouv, sienx dongh Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh yie mbuo bieqc hnyouv mengh baeqc nyei dorngx, bun yie mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv nyei njoux en, mbenc ziangx Ziouv daaih nyei hnoi weic zipv sienx kaux meih nyei mienh. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Ih zanc yie mbuo dingh njiec, tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv, dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。